un pequeño problema por acá. Tenemos llanta baja. Analizando un poquito, encontramos el problema. Un tornillo. Vamos, reparémoslo fácil y rápido. Vamos a aplicarle un poco de aire para poderlo acomodar, porque hay que buscar la posición adecuada para poder sacar ese tornillo y poderlo pluguear. Este es un bote de un spray rellenado con alcohol, y este es el que nos dice dónde está la fuga del aire, las burbujas. Ok, vamos a trabajar en base a este kit que tuve que salirlo a buscar de emergencia por hoy ser un domingo y no hay llanterías abiertas, y nada mejor que realizar tus propios trabajos. Con lo que me costó este kit, yo puedo reparar hasta, este trae 5 plugs, puedo reparar otros 4 neumáticos más por el precio de prácticamente uno solo. Ok, primero vamos a hacer el hueco. Lo importante mencionar, este es más práctica porque puedes instalarlo son para taladro. Lo puedes usar con un taladro, mucho más cómodo que el tradicional. Vamos a retirar el tornillo. Este es un tornillo que se utiliza para romper hierro. Entonces vamos a ver si necesitamos tener aire. Es fácil. Ok, vamos a preparar el otro. Cambiamos la punta. Interesante el diseño. El siguiente, para meter el plug. Una bonita presentación. Vamos a meterlo en el medio de esta lerna. A dejarlo al centro. Vamos a introducirlo. Está adentro. Haciendo uso de una navaja, eliminamos el exceso. Para asegurarnos que
el tapón haya quedado perfectamente. Vaciamos el agüita con jabón. Que es la que se utiliza para saber si hay una fuga, y si todo está perfecto, pues como ahora no se ve ningún problema, ahí quedó solucionado, amigos.